Harflerni ögretken Elifbege teşekkür. Elifbeni ögretken Ocamızğa teşekkür. A, B, V, G, H, D, E Yerleştiler sıranen, Yerleştiler sıranen, A, B, V, G, H, D, E. Sağlıqnen qal, Elifbe, biz seni unutmamız. Kitap alğanda elge, sevip saip añarmız. A, B, V, G, H, D, E Yerleştiler sıranen, Yerleştiler sıranen, A, B, V, G, H, D, E. A, B, V, G, H, D, E Yerleştiler sıranen.